También, gente, yo sabía que el casco es una gran protección para la cabeza de uno cuando anda en moto. Pero ¿será que un casco se puede reparar y este puede mantener su fuerza? Veamos este video de cómo lo reparan en la India y le dan una segunda oportunidad. Para mí, no creo que sea funcional. Aquí, como pueden ver, le llevan un casco ya deteriorado, ya no sirve para repararse. Entonces lo que hacen es quitarle el centro o toda la parte interna del casco, que es una parte como tipo duropor. Y pues es la parte que ayuda a tener toda esa parte de suavidad dentro del casco, y la que hace la que haga la forma de la cabeza. Lo que está haciendo en este caso es desarmar todo el casco y va a empezar a adaptar lo que es el tema del duropor con nueva fibra. Aquí le hice una pequeña limpieza, pero bueno, para mí ese plástico se ve muy delgado. Entonces ahorita lo que va a hacer él es empezar a reparar todas las partes de los hinchos para sujetar lo que es el casco. Acá está limpiando lo que es la parte del duropor y le va a poner el nuevo forro. No lo va a pegar, pero lo que va a hacer es adaptarlo en el forro con tape. Si se dan cuenta, ahorita le empieza a dar vuelta para que se vaya adaptando y así va armando toda la parte del casco. No lo veo tan funcional o que te vaya a proteger de un gran mamillazo, pero por lo menos se va a ver más bonito. Aquí lo vuelve a introducir, ya tiene lo que son los hinchos, ya tiene el forro interno. Ahora lo que va a hacer es terminar de pegarlo para que eso no se despegue. Esas son las partes laterales por las que van pegadas a los oídos de la persona. Ya bajando forma el casco. Una buena limpieza para que se vea como nuevo. Los nuevos cinchitos y la nueva visera, y con eso se va a ver el casco nítido. Tienen una nueva forma, pero que te vaya a proteger tanto no lo creo.